Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева. Ми петам эфирӧ и радио, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ аддзыны ВКонтакте «Юрганлӧн» лист бокын. И сідз, заводитам. Талун тӧдмалам соцконтракт программа йылысь. Кыдзи государстволысь позьӧ босьтны 250 сюрс шайт ас делӧ вылӧ. А воча кывъяссӧ юалӧмъяс вылӧ сетас гӧсьт, Сыктыв районса социальнӧй дорйӧм шӧринӧн веськӧдлысь Наталья Туркина. Бур лун, Наталья Ивановна. Бур лун тіянлы. Тема зэв интереснӧй. Миян студияын вӧлі нин гӧсьт, коді босьтіс тайӧ программа серти сьӧм и ӧні аслас делӧӧн занимайтчӧ, фотографируйтӧ. А ті талун верманныд бурджыка вочавидзны юалӧмъяс вылӧ. Код вермӧ босьтны, мыйта сьӧм, кутшӧм нырвизьяс тайӧ программаын эм, и ме чайта, телевизор видзӧдысьяслӧн лоӧ зэв уна юалӧм та серти. И ме казьтышта, мый миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, гижны юалӧмъяс либӧ комментарийяс. Экран вылын тіян эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь, но сідзжӧ позьӧ гижны WhatsApp-ын, номерыс тшӧтш экран вылын. И сідз, социальнӧй контракт программа, коді уджалӧ, артмӧ, кык во нин, 2020-ӧд восянь. Воысь унджык, да? Либӧ кыкнан восӧ нин уджаліс сійӧ. Коймӧд во нин. Коймӧд во нин, артмӧ, да. Коймӧд во нин уджалӧ. Унаӧн сы йылысь тӧдӧны, и нӧшта на унджыкӧн, гашкӧ, оз тӧдны. Сы вӧсна мый, да, колян эфирас. Коді оз и тӧдны. Да, колян эфирас вӧліны миян юалӧмъяс, збыль али мый сэтшӧмыс эм, и медводз вот сэтшӧм юалӧм. Кодлы тайӧ программаыс, коді вермӧ пырӧдчыны? Быдӧнӧ? Но медводдза колӧ висьтавны, мый сійӧ социальнӧй контрактыс. Социальнӧй контрактыс — сійӧ сёрнитчӧм районса социальнӧй дорйӧм шӧрин да малоимущӧй морт костын. Кор миян шӧрин мынтӧ сьӧм, а малоимущӧй морт зільӧ вӧчны став пуктӧм мог, медым содтыны аслыс либӧ ас котырлы нажӧтка, петны гӧльлунысь да овны судзсьӧмӧн. Но артмӧ, мый вермӧ пырӧдчыны сӧмын малоимущӧй, ті вочавидзинныд нин. Да, да. Ага. Социальнӧй контрактын пырӧ только малоимущӧй морт. Любӧй котырысь, любӧй морт, кодлы тырӧма нин 18 арӧс. Но тані дзик веськодь. Уджалӧ мортыс, оз уджав, ӧти корӧм, медым сылӧн, да, сылӧн сьӧмыс, доходыс, да, вӧлі этшаджык, да, тӧдчанлун сыын, да, мый колӧ, мед вӧлі статус малоимущӧйӧс. Или мортыс ачыс босьтӧ тайӧ статуссӧ, либӧ котырӧн. Ну, а тон тогда сэтшӧм юалӧм, статуссӧ сійӧс босьтнысӧ сьӧкыд? Статуссӧ абу сьӧкыд, колӧ чукӧртны, тані кабалаыс этша, колӧ чукӧртны доход куим тӧлысь водзынджык. Коді имейтӧ быд уджалысь либӧ уджтӧма морт. Вермас и, потому что котырын вермас лоны и челядь, и пӧрысь йӧз, найӧ получайтӧны пенсия. Вот сэки лыддьыссьӧ став доходыс, коді вӧлі получитӧма котырлӧн куим тӧлысь водзынджык шыӧдчӧм дырйи. Но тайӧс вермӧ быдӧн вӧчны ас оланінас, да, места вылас, сельсоветъяс пыр. Да, найӧ вермасны шыӧдчыны либӧ миян шӧринӧ, уджалам ми предварительнӧй запись кузя. Вермасны шыӧдчыны специалистъяс дорӧ, коді пукалӧны миян администрацияын, поселениясын, районса поселениясын. Сідзжӧ вермӧны гижны заявление на портал государственных услуг. Сэні найӧ бӧрйӧны аслыс колана кад, кор вермасны сэсся локны миян дорӧ и вайны кабаласӧ ассьыныс шыӧдчӧм вылӧ. Мыйла ме юа, сы вӧсна мый уна оланін миян ылын сійӧ жӧ райцентрсяньыс, и локнысӧ сьӧкыд. Локны сьӧкыд, но миян, да, но миян сэні уджалӧны специалистъяс. Уджалысьяс миян быд населённый пунктын эм. Вот. А позьӧ диван вылын пукалігӧн гижны заявление, вот, государственный услугаяс, да, интернетас, да, интернетас, да. Сэки тоже кутам видзӧдлыны. Найӧ сэки и босьтӧны аслыс удобнӧй кад, кор найӧ вермӧны локны. Но а сёрнитны кӧ тіян район йылысь, вот тайӧ каднас уна морт пырӧдчис тайӧ программаӧ, унаӧн восьтісны ассьыныс делӧ либӧ мыйкӧ вӧчисны татшӧм сьӧм вылас? Но ми водзӧ нин висьталім, да, мый тайӧ нин мунӧ коймӧд во программаыс, а президент индӧм кузя сійӧ уджалӧ, кутас уджалны вит во. Заводитчис 2020-ӧд восянь и кутас помасьны 2024-ӧд воын. Но ме чайта, мый сійӧ и водзӧ кутас уджалны, потому что спросыс зэв ыджыд. Йӧзыс локтӧны, юасьӧны, кӧсйӧны унджык тӧдмалны, мый сійӧ социальнӧй контракт. Вот 2020-ӧд воын миян вӧлі, ми вӧчим 205 контракт. На пиысь вӧлі миян 52 морт бӧрйисны удж корсьӧм, 38 морт бӧрйисны аслыс велӧдчанін и велӧдчӧм помалӧм бӧрын тоже петісны уджалны. 30 морт сэки бӧрйисны асшӧр удж восьтӧм вылӧ. И 85 морт веськалісны сьӧкыд неминучаӧ. Но сэки вӧлі позьӧ босьтны тайӧ направление, сэки ми босьтім уна челядя котыръяссӧ. Мед налы отсалны. Вот босьтны кӧ, да, тайӧ программа йывсьыс сёрнитны, эм некымын нырвизь. Ті шуинныд нин, мый, да, кутшӧм делӧ вылӧ йӧзыс босьтісны. Вот талунъя лун кежлӧ кутшӧм нырвизьяс эмӧсь? Мый вылӧ мортыс вермӧ босьтны сьӧмсӧ? Социальнӧй контракт таво, колян во и таво сійӧ мунӧ нёль визь кузя. Медводдза визь сійӧ удж корсьӧм вылӧ позьӧ. Сэки тайӧ визь кузя кӧ мортыс мунӧ, сійӧ медводдза шыӧдчӧ уджалысьяс, уджӧмаяслы шӧринӧ. Кӧні уджалысьяс гӧгӧрбок да ӧтвылысь сёрнитчӧны морткӧд и видзӧдӧны, кутшӧм колана удж найӧ вермӧны сылы корсьны. Тайӧ визяс позьӧ, социальнӧй контракт нуӧдчӧ миян 3 тӧлысьсянь 9 тӧлысьӧдз. Пока мортыс оз кут, оз пыр уджалны. Но сэки ми мынтам сьӧмсӧ медводдза тӧлысьӧ, кор мортыс только заводитіс нуӧдны социальнӧй контракт, а сэсся нин 3 тӧлысь ми кутам мынтыны сэки, кор сійӧ нин пырас уджалны. И ваяс миянлы кабаласӧ удж йылысь, мый пырис уджалны. Интересно, да? А мыйла колӧ мортыслы кутшӧмкӧ социальнӧй контракт, медым аддзыны уджсӧ? А вот но и аддзис нин кӧ уджсӧ, и босьтӧ нин сьӧм, зарплата, нӧшта на сылы сетӧны сьӧм социальнӧй контракт серти. Вот, да, сідзи, да, верно гӧгӧрвоинныд, сійӧ как раз вот сійӧ поддержка сыын и эм. Мый сійӧ корсьӧ удж, а кор ещӧ и аддзис, ми ещӧ дополнительно на сылы сетам вот сійӧ сьӧмсӧ. А сэки ми мынтам 16 сюрс унджык шайтысь. 4 тӧлысь позьӧ получитны тайӧ визяс. Интересно, да? Тайӧ сьӧмыс сетсьӧ оз велӧдчыны, медым аддзис мортыс выль удж, велӧдчис да, а сы вылӧ, медым сійӧ ветлӧдліс да корсис удж. Но ведь ми кутам мынтыны сэки, ме висьталі нин, да, мый медводдзаысь ми мынтам медводдза тӧлысьӧ, кор сійӧ корсьӧ удж, а кор сійӧ оз корсь, ми сэки огӧ мынтӧ. Ми мынтам, кутам заводитны 3 тӧлысьӧ мынтыны сэки, кор сійӧ ваяс кабаласӧ нин, мый пырис уджалны. И вот сэки сысянь, сійӧ кадсянь ми кутам мынтыны ещӧ 3 тӧлысь. А кыдзи вот сійӧ мынтысьӧ, кор мортыс корсьӧ уджсӧ? Гӧгӧрвоана, мый сійӧ кӧ муніс, да, сійӧ жӧ уджтӧмалӧмаяслӧн шӧринӧ и сэні корсьӧ, сійӧ вермӧ отчитайтчыны. А сійӧ кӧ ачыс корсьӧ, сійӧ жӧ, шуам, сайтъяс вылысь кытыськӧ. Но миян босьтсьӧ документъяс, кабалаыс сыын, мый сійӧ локтӧ уджалысь дорӧ, веськӧдлысьяс дорӧ и юасьӧ вот удж корсьӧм вылӧ, и босьтӧ налысь справка, мый сійӧ сэні вӧлі. Вот. Вот мый сійӧ воліс, корсис. Да, да, да. Либӧ сылы откажитісны, либӧ... Да. Потому что сійӧ ӧні эм портал «Работа России», кӧні найӧ регистрируйтчӧны, сэні вермасны корсьны, тоже найӧ сэні резюме асьныс мӧдӧдӧны, кутшӧмкӧ предложение, сійӧ тоже ставсӧ скриншоталӧны, тоже сійӧс вайӧны. А сідзи босьтам ещӧ документ, мый действительно сійӧ кытчӧкӧ ветліс, корсис, юасис, и сылы сетісны кабаласӧ, мый сійӧ вӧлі на дорын. Интересно. Но тайӧ нырвизьяс пиысь ӧти, а нӧшта кутшӧм? Да. Мӧд направление миян сійӧ асшӧр удж восьтӧм. Тані сетчӧ миян 250 сюрс шайтӧдз. Медым пырны тайӧ визь кузя, да, найӧ шыӧдчӧны, дерт, миян дорӧ, миян шӧринӧ, и миян уджалысьяс как раз гӧгӧрбок тоже ӧтвылысь сёрнитчӧны морткӧд, мыйджык сылы коланаджык, мый кӧсйӧ восьтыны, кутшӧм удж кӧсйӧ восьтыны, мый сылы ковмас, гижӧны артасьӧм, мед гӧгӧрвоны, мый вылӧ ковмас 250 сюрс шайт. Кор восьтыны асшӧр удж налоговӧйын, и кыдзи водзӧ сійӧ кутас нуӧдны кывкутан социальнӧй контракт кузя. Юалӧм эм, медуна кымын шайт позьӧ босьтны? Буракӧ, тайӧс висьталім, да, 250-ыс сійӧ медунаыс, мый позьӧ босьтны. Да, самӧй унджык сійӧ миян вот как раз тайӧ направление асшӧр удж восьтӧм вылӧ. 250 сюрс шайтӧдз позьӧ босьтны. Эм йӧз, коді шыӧдчылісны и гижисны аслас артасьӧмын 200 сюрс шайт. Сэки ми мынтамӧ сымда, кымын мортлы колӧ. Сійӧ жӧ ачыс миянкӧд юасьӧ, корсям, кутшӧм доныс оборудованиеслы, инструментъяслы, мый сылы коланаджык. И сэки вот кыдзи артмӧ итогыс, расчётыс. Вот. Вот сійӧ суммасӧ ми и мынтамӧ. Но 250 сюрс шайтӧдз. Сійӧ медыджыд сумма. Да. А шуам, ме кӧсъя восьтыны ассьым делӧ, и сэн колӧ оз 250 сюрс шайт, шуам, а 500 сюрс шайт. Ме сэки верма тайӧ программаас пырӧдчыны, шуам, ме 250-сӧ ачым босьті и 250-сӧ государствосянь. Либӧ тайӧ сумма вылас сӧмын колӧ? Ну вот шыӧдчӧмыс, да, гӧгӧрвоана, да, артасьӧмыс должен дзикӧдз лоны 250 сюрс шайтӧдз. Унджык кӧ лоас, сэки миян петӧ решение отказ вылӧ. Сэки чинтамӧ сёрнитӧм дырйи, мый тайӧ оз прӧйдит, водзынджык сразу сійӧ сёрнитчӧмӧ. Артмӧ, мый унджык кӧ артмӧ, тайӧ унджык кӧ колӧ сьӧмыс, сідзкӧ колӧ торйӧн кыдзкӧ расходъяс али мый. Да, да, сійӧ колӧ торйӧдны, мый водзынджык коланаджык, сійӧс кольны артасьӧмын. А мый сэсся кутас нин уджавны, сійӧ ачыс сэсся нин аслыс содтас нажӧткасӧ, кутас получайтны удждон кутшӧмкӧ услугаясысь доход кутас получайтны, и сэки нин вермас босьтны, мый сылы ещӧ на ковмас. Но артмӧ, 300 тысяча, 300 сюрса техника он босьт, сӧмын 250. Да, да, да. Но тані тоже колӧ висьтавны, мый эм ӧти тӧдчанлун. Тайӧ направлениеын мортыс должен медводдзаысь восьтыны асшӧр удж делӧсӧ. Да сы вылын абу ни ӧти судебнӧй мытшӧд. Эм кӧ судебнӧй мытшӧд, тайӧ мортыс тоже оз вермы пырны социальнӧй контрактӧ, сы вӧсна мый сылы сьӧкыд кутас сьӧмсӧ получитӧмсӧ, сылысь босьтасны судебнӧй исполнительяс. Вот. И сійӧ оз вермы ставсӧ. Но социальнӧй контракт кузя. Восьса кӧ, да, кутшӧмкӧ восьса кӧ делӧ, шуам. Босьтнысӧ сійӧ оз вермы, сылысь босьтасны судебнӧй вот приставъясыс. Исполнительнӧй производство кузя. Но сылӧн кӧ, шуам, долгыс ӧні, а абу коркӧ вӧлі, и сійӧ тупкис нин. Мед эз вӧв. Мед эз вӧв вообще некутшӧм история? Некутшӧм. Абу, история вермас лоны, но мый сійӧ бырис. Бырис, сійӧ поналіс, ставсӧ мынтіс, и некутшӧм нин мытшӧд сылӧн абу. Ӧнія кад кежлӧ. Да, шыӧдчӧм вылӧ, шыӧдчӧм. Ми вӧчлам неыджыд коставлам реклама вылӧ. Кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, и казьтышта, миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, гижны юалӧмъяс либӧ комментарийяс. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь, а нӧшта гижны WhatsApp-ын, номерыс тшӧтш экран вылын. Казьтышта, ми сёрнитам соцконтракт йылысь, кыдзи босьтны государстволысь 250 сюрс шайт. И Воча кывсӧ сетӧ Сыктыв районса социальнӧй дорйӧм шӧринӧн веськӧдлысь Наталья Торкина. Ми сёрнитім нин сы йылысь, мый эм некымын нырвизь тайӧ программаыслӧн, тайӧ ас вылӧ уджалӧм, удж корсьӧм, и тайӧ ас вылӧ уджалӧмыс, делӧ восьтӧмыс, зэв интереснӧй программа, и эмӧсь кутшӧмкӧ примеръяс, вот тіян район серти кӧ сёрнитны, мый ёнджыка кыскӧ сиктса йӧзсӧ, кутшӧм делӧ? Но ас удж восьтӧм вылӧ, дерт, локтӧны том йӧз. Том йӧз, кодъяслӧн уна окотаыс, уна зільлуныс. Вот. Локтӧны юасьӧны сійӧ, кыдзи восьтыны дзоридз вузасянінъяс. Вот миян кык во, коді нуӧдісны социальнӧй контракт, восьтісны дзоридз вузасянінъяс, кӧм, паськӧм вузасянінъяс воссисны миян районын. Вӧр перйӧмӧн занимайтчӧны мужичӧйясӧс. Вот. Дорйӧны кӧртысь уна коланатор. Пӧжалӧны пӧжас, снимайтчӧны, фотографируйтчӧны, уна тоже бӧрйӧны тайӧ направление. Эм даже велӧдысь иностраннӧй сёрникывйӧн челядьӧс. Вот. Но быдсяма, да, нырвизьыс артмӧ? Разнӧй пӧлӧс. Но со татшӧм юалӧм эм, зэв интереснӧй, да? А мортсӧ кӧ тӧдӧны кыдз юысьӧс, да? Босьтам, сиктъясын ёрта-ёртнысӧ ставыс тӧдӧны, и ті дорӧ локтіс морт, коді кӧсйӧ босьтны сьӧм тайӧ социальнӧй контракт серти, но сідз шусяна абу благонадёжнӧй, да? Да. Кутшӧм комиссия тайӧс решайтӧ? Татшӧм эм, кор локтӧны и тӧдамӧ, мый тайӧ юысь морт. Дерт, сэки ёна сёрнитам сыкӧд. Мый вылынджык колӧ пырны социальнӧй контракт, кутшӧм визь босьтны. Дерт, асшӧр делӧ сійӧ оз восьты. Даже мыччӧдлам сылы татшӧм услуга, медым ветлыны лечитчыны. А позьӧ социальнӧй контракт вылас? Но мунны кӧ сьӧкыд неминуча дырйи, татшӧм визь направлениеӧн, сэні позьӧ. И мортыс ведь тоже вермас не ӧтчыдысь босьтны социальнӧй контракт. Вермас медводдза вот сійӧ сьӧкыд неминуча прӧйдитны. Да, кӧні ми отсаламӧ сыны бурдӧдчыны, ассьыс здоровьесӧ бурдӧдны, лечитчыны. Сэсся кымынкӧ кад прӧйдитас, но стӧча висьталам, мый колӧ, мед во прӧйдитіс социальнӧй контракт помалӧм бӧрын. И вот сэки нин сійӧ вермас асьсӧ нин гӧгӧрвоны, мый вылӧ сійӧ бара вермас нин пырны. Кутшӧм визь бӧрйыны водзӧ. Артмӧ, мортыс некымынысь вермӧ. Сы вӧсна мый со татшӧм эм юалӧм, лыддя первой, Ксения Карманова гижӧ. Збыль, социальнӧй контракт — тайӧ бур делӧ, воддза вонас тшӧтш пырӧдчим тайӧ программаас, тайӧ зэв ыджыд отсӧг, и нӧшта татшӧм юалӧм: кымынысь ӧтиыс йыжӧ мортыс вермас оформитны соцконтракт? Но вот сійӧ колӧ гӧгӧрвоны, мый социальнӧй контракт помасьӧм бӧрын мунӧ ещӧ ӧти во, кор ми сы бӧрын видзӧдамӧ, кыдзи сылӧн мунӧ ситуацияыс, вежсьӧ кутшӧм сторона, либӧ бур вылӧ сылӧн мунӧ, либӧ вежсьӧ мӧдлапӧлас. И сэки нин асьным сёрнитам морткӧд, мый сылы вермам ещӧ на, кыдзи поддержитны, мыйкӧ вӧзйыны. Бара вермас пырӧдчыны. Да, да. Но видзӧдӧй, артмӧ, 2022-ӧд во таво, да? Ме босьті январ вылын сьӧм, мӧд январас ме вӧчи отчёт, помасис программаыс, во колис 2023-ӧд и 2024-ӧд воын, ставыс кӧ бур, ме бара верма пырӧдчыны. А колӧ гӧгӧрвоны, кутшӧм визь бӧрйинныд. Асшӧр делӧ восьтӧм вылӧ, сэні мӧд условие. Сэні ме нин водзынджык висьталі, мый сэтчӧ позьӧ ӧтпыр, да? Да, ӧтпыр. Медводдзаысь колӧ восьтны. Либӧ сійӧ должен бӧр пӧдласьны, но пӧдласьӧм бӧрас сійӧ куим во оз вермы миян дорӧ шыӧдчыны. Сійӧ тоже колӧ гӧгӧрвоны. Вот. А мӧд направление кузя, вот кӧні удж корсьӧм или сьӧкыд неминуча дырйи, вот тайӧ визьясас колӧ помалӧм, социальнӧй контракт помасьӧм бӧрын ещӧ виччысьны во. Кор ми видзӧдамӧ, кутшӧм котырын мунӧ ситуацияыс. Анастасия Михайлова юасьӧ. Позьӧ оз босьтны тайӧ отсӧг ӧти семьяын и гӧтырыслы, и верӧсыдлы, но разнӧй удж котыртӧм вылӧ? Ӧти семьяысь некымын морт вермӧ босьтны? Ӧтвылысь оз вермыны. Медводдза колӧ, мед ӧти морт пырис социальнӧй контрактӧ. Верӧсыс? Да, первой верӧс локтӧ, гижӧдӧ шыӧдчӧм социальнӧй контракт вылӧ. Сэсся кор сылӧн помасяс, вот сэки вермас мӧд морт. Мӧд воас нин артмӧ. Да, ну, кутшӧм направление. Ӧти воас. Тоже кутшӧм визь босьтасны. Ага. Потому что удж корсьӧм вылӧ, сэні жӧ 3 тӧлысьсянь 9 тӧлысьӧдз. Но частӧджык миян овлӧ сідзи, мый босьтӧны социальнӧй контракт 4 тӧлысьӧдз, кор как раз позьӧ босьтны сьӧмсӧ. Кор йӧзыс зільӧны и аддзӧны аслыс удж. Вот. Ну, а тайӧс 250 сюрссӧ оз вермыны ӧтик семьяыс босьтны, верӧсыс и гӧтырыс? Ӧти вонас оз вермы. А разнӧй воӧ вермӧны? Вермасны. Ага. Кор помасяс ӧтилӧн, сэсся вермас шыӧдчыны мӧд. Но артмӧ, сетчӧ оз семьяыслы, а торъя мортлы. Торъя мортлы, да. Быд морт котырлысь, ме тоже водзынджык нин висьталі, кодлы тырӧма 18 арӧс, вермас участвуйтны, социальнӧй контракт босьтны. Ну, сідз семьяысь быдӧн вермӧ, да, сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн. Сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн, да. Верно. Ас дело вылӧ, да? Да. Зэв интересно. Ну, а нӧшта кутшӧм нырвизьяс эмӧсь? Ещӧ, значит, миян колӧ висьталны, колян во миян выль направление воссис, ас видз-му овмӧс нуӧдӧм вылӧ. Тані йӧзыс сідзжӧ шыӧдчӧны социальнӧй дорйӧм шӧринӧ миян дорӧ, и уджалысьяс сідзжӧ отсалӧны гижны артасьӧм, мый вылӧ сылы ковмас 100 сюрс шайт. Тані 100 сюрс медунаыс. Да, да, сійӧ самӧй унджык, 100 сюрс шайт. Но тані кутшӧмкӧ нырвизьяс эмӧсь, да, мый вылӧ, гашкӧ, ньӧбны техника, либӧ Тані мортыс ачыс должен, да, тані мортыс ачыс висьталӧ, мыйджык сылы коланаджык. Сійӧ вермӧ босьтны кӧйдысъяс, вермас босьтны уна сикас гортса пемӧс, ӧш, кролик, чипан, мый сылы кутас вайӧдны выль нажӧтка. Мыйысь позьӧ босьтны, получитны. Но медым гӧгӧрвоны, кыдзи нуӧдны асшӧр видз-му овмӧсӧ, да, колӧ, мед мортыслӧн, сійӧ тӧдчанлунсӧ кӧсъя висьталны, мед сылӧн вӧлі му, кодӧс сылы сетісны ас видз-му овмӧс вылӧ ведитнысӧ, нуӧдны. Сетӧны кӧ мусӧ строительство вылӧ, керка лэптыны, вот татшӧм тані оз прӧйдит. Тоже петӧ решение отказ вылӧ. Колӧ, мед вӧлі именно му, кодӧс сетісны ас видз-му овмӧс нуӧдӧм вылӧ. Вот тайӧ тӧдчантор. Эм кӧ татшӧм му, вот, позьӧ тані пырны, а сэсся аслыныс нин бӧрйыны, мый найӧ кутасны. Позьӧ босьтны и выль техника, ӧнія кадӧ зэв уна выль техника, сійӧ и мотоблок, а мыйта на дорӧ, бугританторъяс, культиваторъяс, прицепъяс. Парник, да, ставсӧ позьӧ босьтны. Теплица позьӧ босьтны, тачкаяс. Мыйджык налы коланаджык. Но обновитнысӧ зэв бура позьӧ. Кыдз шуӧны, тайӧ государстволысь зэв бур козин. Но артмӧ, оз быд сиктса олысь вермы сэтчӧ пырӧдчыны, кодлӧн эм малоимущӧй статусыс. Да, да. Оз быдӧн. Оз быдӧн. Колӧ ещӧ, мед вӧлі му. Му колӧ. Да, му. Коді оформитӧма, регистрируйтӧма и эм колана кабала му вылӧ. Нӧшта эм Ксения Кармановасянь нӧшта ӧти комментарий. Позьӧ оз оформитны соцконтракт кутшӧмкӧ творческӧй проект вылӧ? Но позьӧ, наверно, ми нин шуим, да, фотографъяс, да, студияяс восьтӧны. Миян жӧ, да, миян эм и вурысьяс, кодъяс вурсьӧны, и фотографируйтчӧны. Вот. Но творческӧй проект колӧ гӧгӧрвоны, мыйӧн сійӧ кӧсйӧ занимайтчыны водзӧ. А шуам, альбом гижны мортыс кӧ кӧсйӧ. Ну, музыкальнӧй. И сылы колӧ, гашкӧ, кутшӧмкӧ, ну, техника оз тырмы. Микрофонъяс. Но сійӧ должен гӧгӧрвоны, кутшӧм сьӧм сійӧ кутас сыысь получайтны. Ага. Сійӧ кӧ вермас вузавны бӧрыннас, да, конечно, да. Ассьыс сьыланкывъяс. Сійӧ жӧ эд колӧ гӧгӧрвоны, сійӧ должен регистрируйтчыны налоговӧйас. Мый сійӧ кутас сэні регистрируйтны. Индивидуальнӧй предпринимательскӧй деятельность или самозанятость. Ӧні уна пӧлӧс сикас позьӧ регистрируйтны. Ну, артмӧ, мый тайӧ вермӧ вӧвсьыны любӧй делӧ, любӧй проект, коді вермас бӧрыннас вайны тэныд сьӧм. Да. Код вылын тэ верман нажӧвитчыны. Конечно, да. Сы вылӧ и сетсьӧ сійӧ сьӧм. Мед восьтыны ас удж, ме водзынджык тоже нин висьталі, да, мед петны гӧльлунысь. Сійӧ статуссьыс петны. Ну и кадыс этша нин коли, нӧшта ӧтик нырвизь йылысь эг сёрнитӧй. Да, ещӧ эм нёльӧд визь миян, сійӧ сьӧкыд неминуча дырйи, кор веськалӧны сэки, кор мортыс оз вермы уджавны, либӧ сійӧ ёна дыр висьӧдчӧ и оз вермы получитны удждон. Пукалӧны ичӧт челядькӧд, ухаживайтны пӧрысь йӧз бӧрын. Вот сэки вермасны пырны тайӧ направление, социальнӧй контракт сэки босьтчӧ 3 тӧлысьсянь 6 тӧлысьӧдз. Вермас сэки. Мый сэки вермӧ мортыс вӧчны, вот, босьтіс сійӧ сьӧм и мыйта сьӧмсӧ сетӧны? Сэні тоже сетамӧ, кыдзи и удж корсьӧм дырйи, 16 сюрс унджык шайт. Тӧлысьнас? Да, тӧлысьнас, быд тӧлысь. И сэки морткӧд быд тӧлысь кежлӧ гижам программа, мый вылӧ сійӧ кутас сійӧс видзны. Кутас босьтны ли бурдӧдчанторъяс, мед бурдӧдны ассьыс здоровьесӧ. Вот, медводдза сёян-юанторъяс, челядьлы кӧм паськӧм, либӧ пызан улӧс налы. Ну, ремонт вермӧ вӧчны? Оз. Оз? Да, 2020-ӧд воын сійӧ вӧлі ремонтыс миян. Колян во эз, тайӧ направлениеыс эз нин вӧв. Вот. Но обновитны мебель, узянін местаясӧ челядьлы, сійӧ вермӧны. Бара жӧ бытовая техника, наверно. Да, но коланаджык коді, холодильник вермасны босьтны, стиральнӧй машина позьӧ ньӧбны сэки. Коді олӧны ас керкаын и пачьяс, да, вермасны босьтны пес, заптыны, тӧв кежлас ньӧбны. Да, аттьӧ, Наталья Ивановна, миян кадыс помасис, зэв дженьыда, нӧшта ӧти юалӧм, а 18 арӧссянь вермӧ мортыс пырӧдчыны, а кымын арӧсӧдз? Пенсионеръяс вермӧны? Даже пенсионеръяс вермӧны. Найӧ миян локтӧны направление босьтны ас видзӧм овмӧс вылӧ. Аттьӧ вочакывъясысь. Комментарий Ксения Кармановасянь. Зэв ыджыд аттьӧ, Наталья Ивановна. Спасибо. Кадыс помасис, да. Нӧшта ӧтчыдысь висьтала, веськыд эфирын сёрниті Сыктыв районса социальнӧй дорйӧм шӧринӧн веськӧдлысь Наталья Торкинакӧд. Аски тайӧ жӧ кадӧ менам уджъёрт Наталья Муравьёва паныдасяс интереснӧй гӧсьткӧд. Видзӧдӧй миянлысь эфиръяс, став бурсӧ.